Biz búgin Spidi menen Aydos túsedi. Bizler sonı qarap júretin bolamız. Bolmasa video baslandı. Hu-hu. Mına qashshan atısıp ketken ǵoy. Qarasań. Men bunda tek qarap otıraman. Bılsh etip. Oynaǵanlarına qarap otıramız. Oy, бля. O, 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 молодец. Красава. Kim óltiredi eken, kóremiz. O, pisik bala, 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 etnesi shaladı. Oh my God. Bir anaǵa berdi. Aydos utıp ketti. Bul pistiklerin alıp qoydı. Bombalar joq qaladı. Aydos, usı seniń zatıń qalmaydı ǵoy. Abayla! Abayla demey-aq qoy, ele shıqqan joq. Jaman jerde otır ǵoy Aydos, Mámbet. Mámbet. Aydos, AIM qosıwlı ma sende? AIMdi óshirip tasla. Aydos. Bizler oynap atqan joqpız. Mámbet. Óshirdiń ba? Bizge óshik. Mámbettiki óshik eken, óshir. Aydos. Óshirshi. Bizler menen oynap atqan joqsań ǵo. Boldı, utıldı Aydos. Usılay Aydos utıldı dep esaplaymız sen. Ne etseń, o chitpen oynap atır, bizler betten oynap atqanda da. Aydos nege deseń, AIM men oynap atır, sonıń menen Aydos utıldı dep esaplaymız. Usı menen video tamam. Boldı. Пока-пока, chao, doslar. Sizler menen Jeńis Gamer boldı.